Berli qarap turamız, paylaymız. Bir dane tatar milleti kelgeni yoq mında. Saylavlarğa. Saylavlarğa. Endi içkeri kirip baqmağa bizim aqımız yoq. Bizni yibermeyler onda. Onda da men bellesem, bir dane tatar adamı yoqtır onda. Evet, komissiyada da men körmedim, adam yoq eken. Yoqtır onda. Men ayttım, ne içün yoq qırımtatarlar? Olar ayttılar, teklif etildi, olar kelmedi. Biz sabadan berli qaraymız, yoq bir dane. Siz bu yerçikte yaşaysız, ya? Ya? Qapsıda yaşaymız. Adıñız? Nusret. Nusret. Aslında bu qasabada o yaşağan qırımtatarlar saylavğa çıqmadımı? Çıqmadılar. Boykot. Çıqmadı. Boykot yapalar. Boykot yaptılar. Siz de boykot yapasız. Biz de boykot yapamız. Sebebi? Sebebi, yaşamaq isteymiz. Ukraina yaşamaq isteymiz. Şu. Asasiy maqsadımız şu. Qırım Ukrainadan ayırılmasın. Şu bizim maqsad. Siz Rusiyege ketkenine qarşımı? Biz qarşımız oğa. Qarşısıñız, aha. Ne qadar halq yaşay bu qasabada? Endi bir 500 qoranta bolsa, bir bir yarım biñ, on yarım biñ adam yaşay. On yarım biñ? On yarım biñ adam. Bir kimse çıqmadı? Eki yol o tarafında da bar bizim millet vekilleri. Birse çıqqanı yoq. Endi bizde bizim poselkada bar bir eki dane rus aileleri. Olar keldiler. A bizim halq kelgeni yoq.